Hello friends, Joto ang Lamsago ani vlog ko. Kini ang Norok funuknai ani chikon sa Ganti azago antini hugni khaklu songmani songnani nayo Norok funuknai hugni khaklu belai no moto thobo ke Norok kaimani slai belai kho thobo Norok chakhana try khaidi saya kurok to ke ba tamni ke baksa thayo ke hatiwo phano manthogyanggo faidi haki Norok funuknai obokhe chikon sa kitchen ke iko khaklu paijak obonang tak songnai chikon sa ni khaklu ani yes bo chikon bo kaisano obo hangke ONGC ni program mo give money aro ang ton khanai di biscuit love biscuit sab chana musung comment khlai sadi ani somra yang obesin hadi ang funuknai tabuk ranai belanya rago rawai sunai tabundo khaklu belanya rago kopi ba bukur bodosa sesung lagi bukere hani bari Norok bai kok sawit no nasi wanai hidai rate Norok koinai Ketal naitongnai ani channel subscribe khlai di teta like button click khlai di ani ketal video rok nunggu manani bakai ketal audio rok bo upload khainani chai tongo iskali puja ni sedang rok khlai de mano ang try khai tongo nge je ketal subscribe khlai sa nai ketal borok no khai belai hambai ang subai tongo ni bakai khbai kha Kocok ke raya ka obviously nyo kai khang ke hada saya mau kelida kara asakra suya ko Kalau kan kay enggan hai slay lagi dong kai asai kan mano ama hai kino dinai Oke, ang balon sunai. Ani camera stand bukri te, ani logi ke bukri ba ang sejong no. Heke cari matong hang bagai yak pai le ya. Norok no kaham kai phunuli mai rong di phamano. Oke, wani wai tham nang sunai. Suwi kaham ke song. Subai Hamari nai
Tabu ke moso renai moso paithaman bagai kisah sing siwo mohge hukni moso mohai ang renani musungmani fiaba asuk kerika kaini kai thamsi dong siwo hani bagai abono mari sinai Tabu harus hom renai angke to kisa som ko prap sao Evan aku putih kiri song nabas hom masuk kabang risa galak Tabu angke sai dikha buksawe bun tarang kholob idina make kolom donani bagai ready kita muka naik to khabo salami hakena bin sagni tei bai monu thanai labi to nikha tabuk monu se thangka kahma ke munka takari bai chasina ke norok nugui mankhana khaklu songmani khaklu belai no motongkha chasinai ang taisangke ani vlog ngai bahai nang sakha norogano comment khlai sadi te ano logiri chabawi tongdi katal video ni bagai nasingai tongdi te sahai no hai malai phinai norok bye